lelangi hele toe fa ano petinga manaya lelangi hele toe only fa to fa alongo ile ai manaya ole tu anaya faya mapule fai mai ona vai ma Mình kéo cái cuội nó cuội đi. Mình tự bùa quá phật. te vala watu i le ia ma mamanu o poto i tono le maoto le tua i le so i le tatou tutulai fatasi whamole mole
au tau moli atu le sa lo tua ilona tulana tu mau fa tendala Ala mai lalo le patonga tana moli. Wa tu nei malaya manu ma o fa utule selef wale pa ia fa e ole maot. Pa ia ma malo sa ninga nei tu la fia. Ve ai se le patava. Pai mafonga le fionga le sa. A pulu tsiani. Pea fitalainga ya salai wiki fisalai. Pa ia ai ngana lua. O te mwai whataro whatuai lau sunga e whawhengainga. Lau sunga pasta au kuso pai moli man fritua.
Papea la sunga le au pasta Yosua va suanga malfritua. Sunga le tatai to ina senga to ina. Suna tia kono papea la basena tia kono. Iona vaenga lua. Le pa ia la slasi o tanga luenga. O te whapea toai le swafa man malo lo tātou lio Yesu Kiriso. Ta alofa lava. Sau se taimi o na paule so to ang tonu. Al wha mua ni aso. Wa vea ai lo neita matiti. Dauna motu pāu manino o matal vai o lo ingoa o tā vita fisolai. Wa ua tama lo mtua lea. Wa avea musui o le mata wainga toi whatino toi nisi o waenga muli le mata o ngā luenga muli iso mata o tina ia o nei aso o le pose lilo o le lotu whaale aina lona winga ia wa te tala atu le avanoa i le pa ia malu o le tato aina o le atato a mata i le vi inga e lua se lau tolu sfuru vi inga lua se lau tolu sfuru o le amata e tato saunini. Fia van de morgen. Waar ik te hier kato is het talo in 9 jaar. Loma to te mai le soi fuai fa va ni lang. Le nei lava fiafi o mato o mai mato te suatu I la ufio. Ia maua I mato uma le nganga o le fia. I le nei fiafi. E o I lava o na ua o lo o iai ia le ti ngai tu tonu o le kalesia I le fiafi le nei. Ai mātou te tari tonu le atua o lo o iai lo file mu I tu tonu ia I mātou uma tai totas. Ia mau ai I mātou uma le fia ma le ono sai. I tiute o le neia fiafi, ona o le man, ona ua maliuma malo lo si o mātou tina. O la mātou tatalo le neia fiafi, le tua wha mole, whatasi mai lo o nganga pa ia. Ia I u le neia fiafi, I le manuia mai la o fio. E o I le whaavavau lava. Amen. Moli whaftai I sunga reri whaifi au moli taksanga.
le taimi nei o le amano leo le atua tuai i le hata o le soifua o le mutua tina ia whaleava Tiaina Epati a maea ia e vaenga lea ia o na sauni mai leo mulimau a umaleata ia o na sauni mai leo mulimau o uso o le tina ia whaleava tai. Granny. Morning. Morning, where am I? Hi, Granny. Aka. Kalau mai. Kalau mai. Here's Granny. Granny, it's a video. Hey! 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 So like this, put your hand. Sita and Elijah, what are you two doing? Elia. Ordeno forma fatalia suma. Eva, filma. Agora essa vez foi seu quinto. Udah akan man. Sige. Udah forward. Oh.
Yeah. Atalo fatu lo malo sa mo le tula ia ola o bo le aso le macha o faleva Tiaina Epati ya tahu pa pala Tiaina Epati o mai oi mai ya alwe mana ba yaso sa e batasi to manuia o te sai ni uma pepa o mana miel malo o wa ia pamasinonga ma me papena o umang sai Kama Lucia limau lumukua. Kayaw. Uya. Kayaw fali ko mo lima. May kasaw ki kaya. Choro kuy, makuy fali ko mo. Fali ko. Sao sulit. Uyo. Sulis. Ada ya?
Bye. Bye. Love you. Love you too. Ya tono ni sina o totonga o langa o le tina nei. Ai o te tono o le a whapopo inisio muli mau. Ia inisio vaenga ta ua o le langa o le lomtua. Ia o lea o te walau toa i lo wawa lava ma lo whaaloalu. I uso o whaaleava. Fatua ia Miriama, ia male fatua ia Tiberia. Ia o le toa noa nei. Whakatai. Nine utang wale upoto ina finale wasa fapen leye e sola ngat ia ata ton tangata lava mafuta le atua fapen na fo ina i ko fai ita la mai tura kiasi ia o tula ia tua ole le usta falava ma fana tele ma ko mafuta na le usta ya falava wa pe olona ona palu matai no por não falava ona rua fanau matina ia fanau to fatam to lima falava sa matu mafuta mai a mata mai lava matu lai kisa matu rola mai se vai oi nasa matu mafuta mai en falava matu kalesia metesi io le calesia le sa aula ma e finale ya falava foi e tele lava nele ole la fa pesi sama o falava sama to ma lui la fa pesa metisi e se vai sta lavado na sama to lui le sule a falava te io ne voto e foi a tutto male ai no ma to e mai falava ma fa na e sama to balavala io ma falava o le falava o nofo malfana o ma nofo sa vai ia mato matua o abraça nofo sa vai vai ngai falava sa no foi dia falasi mas se foi vai malfana falava stangata e na lui falava stangata e sua lofa falava foi stangata king ele foi na tereta ia masui stangata faia ia mio ele tosama ma le filo whakatangata umalawa ki iai. Lava stangata e kua lofa tele. E o mai lava taimi nei. Awa sila fia o mai tangata mato nuku tu. Whanawa nisio mato kāseni o mena la o mai whaleawa. Whanawa usa o matina. O mena o mai nei whaleawa. Whioti rato mātua. E a mai malawa i nei whaleawa malana whanau. E ua wala ina ua maista maki ua whai ale lofta matitia walu mea. Mauaila na ia tamai peu ia ai le te ia falava lago pa wala me o mai tam tisi nei me sa no tuai la foi ia foi le e fa ma popol ma tu ai no a mo us mo tuangan tinga foi na sa no ia ma tu ai ne falava os tanga sa no mo wala e ona foi tanga tu ma tu ai fai la totala ia falava ai amna ia falava na tala uma lava falava stangata do maulala e do lofa e o foi mato austo e mato foi lá que a fai tu antala falava e a minha lava na ia falava e do lofa tele o mai terminei se ona vai no fai mato aina mato ora vai falava e na fai mato aina mato ia falava wa matelo o falava pera se mato tinalo mato matua ma iaiwa tenga mato matua ai o falava lo vai ale mato matua iai mato wa lofa iai o mato o matua ngane o mato matua o malava ia falava fai no falava ai mato muri ai lava fiame ai falava mato o ai lava mato ai ne sa mo fa mo manga lo venga ia falava mato o ngala o falava no fali te vai na lenga falava pela na lenga te malo foi na le ana fale tu lo vale malo ya e fale fai ai malava o male o an tu a fai
tasa fai, whanga fai. A pena, ngani nga umana de ma loe fai. E fai mo pele hama. Leite si, e fai tia e pele hama. A tele tangata umama. E alo lofa ya pele hama wa tangata e kio lofa lo toma walala. Nele wha pea koe. Ka lofa ya pele hama e kio mos tangata wha pea e tulu yai ni a ina. Wa mate umalawa, iyo. Wala to tele mate o te ua. Le wala fala mo to solo mate fa na o to sfol. Uma lava no uma. Ia a le wala fala. Ia le wato ma wato ruala o so ma to ngana to tafi Amerika. Te pauna mate o le fa na le fala le to nei. Le mate mate te ka tonu ia tonu wala wa fala wala mo to na venga ya mate. Tani o mate wa onga ia fala lava yo i whanau ni tua ngane, i whanau lava sa tau siam whanau na uso. Ia, i lei masesi au, e o maawa lea, i whanau lea na e o iai, mato nofa atasi, mato ankosa, mato nofa whanau. Sa au mai umarama iai, tina whai lato aina e, mai umarama mato aina i utai whalasi. Au whai whanau e whainu whalai tai mena liu aina rosu, na rosu asofitu wai. Ina ofa iai, o umarama iai tangata mato whanau ia whanau whanau lea. Ono lo so na lo so nga maluele lo sta ka fulele e fa ya tu sta la fulele ka ngata na fa pe mai le ya mia e le mana ya to ke fa pe le o yo se mia le nga ya lo fa va ye so se si la va ki nga na fa in ta la man mia anda ma le ya lo fa le va ye so se si la va yo fu ma to fa na le ma te mo le tu fa sta ne tu la fia fino la no le tu na mai mo ma to ki tau nei ala whale atua ia mausa ngā leonga au se awa noa mo whale awa au fia fwoi wa walatu whale awa sitau mo sa whanau lai so tere nga so tere ma to ainga ko so tere whana to ainga lewa a matana le onu ngai a matana ina ma to ainga fwoi o nela langi e ainga stangato ainga la langi nei tau te iai a tatu ainga moni leunga ile wa o tue whale awa ia o tere whana ma to ainga lewa a mata mai nga ia le whana rato waka whana te whai whana ai ia mele e tu la fia fi fa stai fa na fa la mala no tu mai wa ne tu la e ia se me wa ngalo ia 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 eu sa te ia no san so san mo ne tu la ai mo ia tele la vale tato ma tanga ni ia fia so fo mai me ia Swapa man mano dentro e pactado para ir mano le caricia papel ma vai te au ne e caricia até eu tô lá no mai até foi eu tô aqui mai mata no que ele é solução e eu tenho todo tal minha tal eu uso muito Paula wala tal ya pala o yo stamata ya rofa ya nato huyo po sana tau si mato palang pana ya ale yang sa tau tala wa ole so la tizia pala ka oneta na pala mama ta o yo stamata ya rofa ni tau tala ya ila olanga uya wa stamata la tizia ni pana o te whaatau wā ya pala. Te mon mawala na whanau. Na tō tere matu ai. O stangata rofa, o stangata na tere tau masui. O stangata pia i tangata o watu ai. O stangata whai ai na lelei. O te mwani wala whawhatai a sunga ia Israel. Ai mei se ia Sivasa ia. Tu sais maintenant nga venga pitang sa la nga lu e to singo pana o tinai ala e mo ila mato so mato mai ya e nga lu ila mai ka am ni ila mai e at oi malo pana e ia na lu e tu sais lo to singo ya pana ila wa master e pana ba estanga te tale ni ala no lama
Pia fai mare tu matua. E pese. Anga tu angai i rotu. Fala foi. I fai temi a ora titi. Sa fai nga renga ya amau. Ona o ia o se. Kuka le rei. A tonu le o ia i whana o lato. Ma wal tare ni lo matua. O la wana me ya so ya aba mai fala tira tu ai sa wa me da ut me ai ha amau ya so la titi. Ya o male whanga o me o tare pas ya o la titi ya. O ia fo inga te su ia o la balaga. Mea le o te mafa o fo i mo o tani e kalema. Nā o stangata o te whasi nei me o la balaga. Sau pala whalera ka mei au whakata whalera se ofesi. Ai au whalo mo tai a whalera. Ia e desi ia whalera lo of. Ia te aru wale vai ase o tani ia whalera. Ia desi ia lo of. Pai mai whalera. Kau kore tiki ata mai ka ila ke desi ia lo mo of. Ia o lo winga o ke mang kua i peni ka haka whalera. Ia o ngā winga i whai e kia. Au whalera. Ngā te sasa e kia. A fea ba ma ke o e ava ma ka lima ma o me tenge o i alang ka makua na. O fea me ya le fala pe ali o e ave e ai no long tama. E ava fala ba ave pe ali na ant. E le mo fai na ngale te ite wino le te ngata fala. O le nisi fala ba. Ia o le ko ia na tu o ia. O le no sambo. A o bibi mai. Tell no mai. E pau ana tala te mai tia. Ia, pai ka le te malo. E lo fai no tolu. Ai te whakatari a whanera ni tau singa e mātou e. Mo ina le mātou mātua. A te whakatara wale le mātou ola. Le na ataru te whai mā. Tani ena sanga dama. Sanga whanau na mō whai tamai whalera. Sanga tala wane. Ma ili po whalera. Isa mo lau tia whalau tia mātou lai. E pēra mo li mauna. Ai wabani ala wale tua le toa. Te mai. A mia ko li a whai na pai. Whai ngā rea pai a le tua. Ia i whire mo le tua bea. Apia. Amen. Ia moli atu i whawhai moli mau mata ko fie. I uso whaleawa, whawhai tere lava. Ia, e se foi le mānei o moli mau e whapopo i ata o peo tātou matamata ni e fiafi. Paua leo le me leo mau atu i whakatalanga alo anti lea o ti peo ia. Mai le roko ai o le ao iai. Wau mariu tina sa o lea whakatalanga lea. E paua ala o whautuanga o i lea tua. O i lea tua. Ko atu la venoa nei whanau o whaleawa, whapulmoli, mo lo tau moli mau. Tai. Tāno whalai ngole tua nei yes. Ia. O le aso nei leo sas whanono. Mai ako. O lo uti o lo ori lea. Ngata ali lea tua. Ia. Ili whanono. Da sefia. Ia. O te lei mo tinoe e whaisa mo mau nei. Ai sa o mana tulawa e muai o ko whawhine. Ia rua tu laino no foi le no fasanga na inuma choti ele e fatali le sauninga ia ole e filani ia o lo tam foi etse mol mau o te le mana o fu ni fu na o fu me e ta sia lu o pulava ai fatai tu i o tinaia na mol mau ni ia e ta ua e le pule e ta una palava i tinaia o le pule le lofa e moni au ole amio ale ne tinane ole amio vo tinane e sili ana yan fana u fai i lo o mato e fa penala ni u fale e fai fa pito vo ni yan fana u fai ai fa kona ilan fana molo to si fia ia apa ta tu ma fo tu spaio e mo tangata vo ni ava i matua na le pau wa le tangata ole a ingal nei mai le au saina au ta fito o waia suli la ingani na le pau wale la ta la ingani o se val su fata usanga no foi fo pau wale mali uma ta ta no iva fitseful o no iva fitseful ana pau wale e ni te o msautala
ai o le upule le alofa te mantua sui mativa le olanga sui fuanga masani ana amo o se fasimamu pe fasimamu el matai ia matua poi vini le lomutu ia na fai le matu mamu o ta fia la ta ai se fasimamu e ma fasi sua i matou pe se furu mai fasimamu e vuni ia ale ulo lai tu muswa ka pis o le mea lai tu o le ata au mi tu fia wa o kuka no na o fu ni yo te alu fai uma lo walo fai le mato inga so ma boy ai fa lo tu lo te ringa ta lo tina mai sang mai se tu ya se so ma moi ma lo no so la so fa ya se le ma tu aso na ni mo li po mi sa va so lo ato lo lang termina wa solo ai termina wa solo ai pe fa mai e adesso ma mo man tu la ia fai ia pe fa ni fa ma mo ia ta ma mo e fa pe fa ma o ma sani la lo so lo tina e lo le ia la wa mi ko o la no mai sang so wa lo le e ana ka o biki aku so ava le sua ke le wa ma la wala e o fa le so lo tina o poi ko lo fa ma mo o ai ya o ki si fio ko o lo manga kwa ele lo kinga ai lo so lo kinga o ma san ni fo ya la wa mi nga e usu mer ka ya mai le ava fa fe kai ke le la ko lo fa ma mo ko ai fio la vai ma ko no lo ai la ngai lo le lo kinga o so ai o so ai so ma mo o li si ke mi lo mo le e vai ma lo mo ya lo so ma ale la lo mo lo le sua e fa pena o le winga nga kinga le o fa le e o lo nga lo fa le ngo le kiki a pi si le ku fa o sa ngo le sa mo ia i kinga le a mi dia o so yo na ngo va ai lo kinga wa hamo au fa o ye le lo le ko no le pa ri e la ku ke ha mo ku sa fa ai hamo lo kinga au fa ko kiki ka o so o le sa mo e o mia au fa o ai so kinga o fa le mele e hamo au fa pe o ka o e fa tuole e mongia o le ngalui o le ngalui o va ai wo ye o le me ko le o ma foi o foi le mele o ngalui ma le mele o ku o le mele o ku o va ai o le ngo ku e alu lo kinga ke fa o ese ngo ka diel si ka ro ai ngo sa ai fa ko ngo o fa le suava e ave fanga mo ala ke le ki fo o ka o ye kulang le mele le lofa le la uma ko la mai le uma ko muri ka i yang fa ka inga manga wal fa ye a velo ma ko ma ka sofi uma ko i fu ka i fu ngolong ai nga ma ki ngo fo e la ka e fa sa sofi o inga le ma fu ma inga ma ko e milanga io ka mi wa ma ko ma ku o ka me ki ka me ken mo ka le ya ka me ki nga o se me fi ya ke aba fa mai lo kinga siangi wa ai se ka ia fa fi mai amore ele o mo ko ai milio ngia ko ai nga pa mo se ele ai se ka se fa fi nga ken ya wala ya o que nga so ie so lo fogo nga wa ke lua la ia ya lo fa fi me penga ya ki nga le vai mai pe fa mai alo ya ai o ka alu ka fia o pia o ele ke ngelo ka loko nga ken ya i o le winga sa makala o le mele o le fa o ngol ka kua o le lofa e o mele ke ni ia o le ku li lo aku langa ia ma le mele ka kua lo ka fa kua mai ka kua le loko fa i mele lo ia ke o fa forosa o kala ma umi ai o kre ko isi vai nga ia mai e fela ko mo le ale pen ai ia mang ia kele lavar sa nginga ia ngia ku le ko se pemi ia o ko ko ini ia fiat fa kai la Talo fa Niulini, talo fa Henderson. O fai ma leva ka kele ko fe loi.
After we never know I'm fine to yo my new so fatali eva pe so lo uso matua e fai san mo ba ya ai long time ya lo sto tu la mai aku ya le ko sa dai tu tasi lo tu ngale le sa mo mo ai fa time mo la vanno it's a loa la vai ngai no flava e lo fa e ma fole lo flava o le lo fole tua o esse tá sempre mais Jeremia do Suíva foi o que se matas. Come on, Yuli, for I know the plans for you, plans to prosper, not to harm. Maule tu maua, o le lofo le tu e fa via via. Ele tau sanga ya fei se lau fit fumat fa. Liu e fa leva lo tos fitu. O a usa liu mo mua. O antes todo o lotos fitu o te ava o loto ai o walo lotos fitu ai no fala tina pa ma pa patis fa tas mo loto ngani alai fa yanga luenga sapat anali o loto fa leva ele to fo ia fa leva a mata ma le sun pa patis fa leva ele to liu fa leva al na fo te li po a tomato o pi ona fa leva e so fa fuai fa suai finance fuai o mato wola mai mato o mai le lotu o mato o i mato fana o i lua me fai o man wia foi mato fana o mai ia i no fa no ngoi i saunanga la vanga lo pasia o mai me sale video apu o mai a veni me ai to le no tau nu le asu fu so fa pe mo mai so tina Bila tu lo mai le la base lo mato fatali it's okay poi al finale le tue alfa le na iem tile mu una loto to se fulu ile tu to lo ba WhatsApp lo fulu ile to o te ale ile to wa halu lo fala o sao wan fal mai o loto wan mua so e lunga ona la utu vale bisi o ti a toa le ko fale o le o pale fale ba mato o tangata a toa ni fo o tangata lai ile ai mo liala wa ba ila ya ile loa a to loa la ya ni fo le lira pula o ti loa la wa yona ni fo yo fa isa ba na la fana a wole ai o fa to ngali le ya mai lo matua le o mato wola ai mato fana o wole ai mo respect ma lo sile pa alo e tangata matua o si tenho te o so yo to ngani matua ma se o so ia ati loa o le kaide se lo tina e mo fa alo male haba le fo ma fe o le fana wola ai na o li wo fala lo tos fitu e le to li fala flava e ima lo si lo tonga e to anga fala pena tau tala e sa no na uso e ima lo si fala ile lo tonga aliena li o lo leva sa lo leva i lo tos fitu e o mai ai pe to fale lo to vatu ia o suma specie tamati o suma leva e le fame leva o sule o te no fon fatali ava o suma specie tamati o te no fo u e to ai e leva le pesi o le pesi ana vai o mai tani a vili mai nei Australia o fai atua o mai sotina me malo sia ave telefone o ai ke phone e mo lau me lo ponga que ka wa ke ko ngi ko fa mai ka e mo lau me lo ele te pala o lo ngoa a lately ya fa ya tu ye fa mai but why me llama o na uso fa mai so do I look like her maybe right or not pa sa le so tina e o to no mai momo lo to ata taile tu e fa mo e eta to fa mo po fa fie se fu mato filile ya tu ama na fa na mato mai mato atu e not fe wai fa mai fo mai o to fa ma vai la al ile al fleva al taimilia wa o fa tai vo so ia e fa na tanga luenga ia lo manuia na o manuia na se afana e tama tau si tina i lunga luenga sa tau si e sa vali
A taimi lena i ili moenga, sa tau se i aman whanau. Lo man mia na i am se whanau, am ia oe. Pa so ia. A taimi umala mo ti whama vai rak leva, na e alu. Mai, ka ilu. Ya ku ia e alu. Mai le tūle i le kapkapa o le vai tafi. Ale vai stato potu ko stato falio tau tinu no foi pa tato wat. Ia, ilu alu na o. Leva ia te ngate mafuta le atua. Taimi uma vili mai ai. E whaasanga pasta wili. Peke au uma, pasta au kusu. E tilo ai i ato whaifi au la unga patala no. Au atu foi la, au wala amu leva. E mo inge ba. O e moea. Ai shhh. O e pisa le peri loku. Wala au me papena. Ia, e mafuta e ola uma liu leva. She's so close to the Lord. Mea nai. Mo ia e whenga tahan maftanga, au te whaafatai lea tuelan te inga man tau singa ka lea vai seo tina, uma liu o ia ilo na ola i lea tua. Ia telis tato mani ia, whaafatai. Ia, tarofa le a inga pere niuli, le hoi le inga i Henderson a, lewa kakiri koe whiroa ia, marosa i fua. Kalau pa ku sungai sa ngai nga ai malaku pa kua o wa ele ai ma se sia va ngai pere lo mo kua nga wa ua po ia la kala na wa ke u fa mai nga yo e lo fa lo mo kua la ko ale u fa sa wa o wa u ga kai ele lo mo kua pa wa ka kai ko rua la uri i ele fa ma o nge kala lo mo kua pa mai lo fa kia ai ya ka ngel mo ka mo lo ka ngin kari ai lo ko ruwa ya ya ele resa kala ya mako kinga ke mako mafu ko ngi ko ke si fia le ai ko avero mako fa kuai mako sambo ta ola tikia a ma o ma malese ko finge lai malanga mai ka mo ngangi ngoya dinge pero ko si fia o maua sama o na vaya le orang lu o makiva mako ai na mungi ala kala ki ngau kama e ave pe kama kama fu spi ko la kwao ai ave fe o kama fe ia me ia so e me na lese ku ai ave le ku ngai ki nga ma ke ki mako e fa ka o e mo pase se ko uso elisias e o ka fa ma ngai ko maku ho nga me kenjia ia ai elisias o nga fa mai lo ko ele ka nga ka la ngal ben kupu nga fasi ya ile ya lo ki nga ia pi ave fola nga fasi ya o mo fole mo fai fa mai makeo ka ave kau i fola au pi ma esi maku kama mau kengi e bakeo le ia pi le so nga o ola ka ni nga o lo fia handu ia pi o siasa o ia pi o la langa ako fu e uma me uma amo ya ku i fale ave ga uma da wala pa kali ka va ke sko no apu pale ia ma si tinaya hao e ave me lu ia o ke i mo nga po lo fia ia pia ai ke ia nge o fa ku lo mo ku ya o ke le mo lo fia pia mai le lo mo ku ke lo sa kama fa kali ya ku ni pa kali ku fa se wa lu sa wa la fa ko ki si la kala fa o ke le lo kala dia nga vai ngi foi ko fa fo o fa ku lo kinga se manga mango lo mu so ya mo ya ku lo wa ka ko ka si ke ko si fia la ele ya fa la va dia ali liu ma fa la va le la un liu le sa la pala ko le nga la ha fasi ya o la so ele ya ve pia ango lo ai o ke lo ai le nga la ka la fa ya on mo kinga ya lo fa ke ya ma ko ai me se ha o le ma le uli o ka vikam ka gile fa pi ko ina miti le ma ia au ko kwanga mo o ko wi so fu ko ma ko ka si ke ko ma ko anga kam fai ko le e mai le se fa mang yang ya o ko amu ia o ko le so fu ko ma ko a fai mo le ko ka si ko ma ko o ko ia fa pa ma o mi ko si le ko ma ko e alu ma ko kinga pa ma di le o ma ko lo ma di lo mo ko e ma ko e fa kai fa ngai ko fa finge mo uso
mo ia le mau ngofu ngi New Zealand ma ko ngofu me Australia ia ele ua no ko kausi no ma si ma ko kinga pa kai le kua o le fo sa ko va si ma ko kamai a pule le va ko fi va ai e vi ele tu ma fi lo ai so kama io le ai ngalo ia e ngo fa ma ko mai oi le i ma fi mai fa o fa e ko e ma bole ko man kua o se diu le mai oi ka lo se o kali o ka ko ha ho me o ro foi ia e ke lo fa se o kama le ma ke vala vala umi ma ko vala vala ke lo fa e no ka ka ngau nga ya ma ko nga ngai fa te fo no io ka li kum ka ngi au nga ke ko inga le ma ko ai ma la fa am kalanga se ma ko kinga pele ke le ma ko pero fa piko kinga lo mo ko ke fa mai o fa o vi me skali fa mai wa mai fa mai fa fa ngoi mai fa mai ai fa ngoi fa e bo mu lo ko fa ngoi ia fa mai le ia fa ke no fa ke ma si le ko o fa o lo va ma ko ia fa mi mai le tu dia sia la cura vengo si va na me fa la kokala tai fa foma ke kan kogo le a o le ko au I kulaga ba lunga le ko o le o uma nga fora la kua ma kosi le fala wala ta to wa nofo a o kulai o le o ko si la bai o fanga o lo matua le mo madunga a o le wo lo matua Molo ko si la fia inisi la ko ke le si la fia inga lo fatawa o wiki fe sola I fa da si uta o le sa tala I le mafkanga martinale na malanga mai New Zealand ile fi tinale no fo ya Leo tatsao e nofo ai lan whanau ona e ese le tāpua inga sa o rotuai au ina o loa ai o le polo kalame a lea tua e le tutusa mafua fuanga le tangata au wā na taa milo I totonu o New Zealand e le o mai lava I a maua ina wao ma idei male whanau lea ia tāni elu ma matabita sa ulangona lo va ai I le mātou mafutanga e nau tele to ina man long tua ia tabita matani elu ai sa ufa ia madielu fingal fa aftai lo tausinga mai se ma se tango atu to lengi la kiki le baenga le ia sa vai lava pe fa le fia o le tasa o le o se tala fatu ai na o fa ia tu e o te lu pole da o lo la ia ai o tau tala lo ina fa na le o fa ia tu lo la tala o te tia ia o rua ai sa o sa ili me sili mo o tatou ona alua I lea ma whapelo la utala ina ua tupu ai. O la whaatununga le ia te o lua le whafonga langi. O le ale le tupuanga te leo te lua o iai mane loa. Awane ngalo ia te o lua matua ia. Moni. O au. O te le mana o se metasi mai ia te o lua. E o mai ala de terminei. Ia aluai wa o I Australia ai de fia tua e o le mafale wa o I Amerika ai te o ta o mai lo fa pele tala tina ia te la wo pe me tala la wo hani
ua te ia ua hani le tei ua mai lo tina o wha atu ea ua mai lo tina o whela i e whaasino mai tau mai o whakakao au ta te no wha ma awatu loa na mātau nuu loa sau loa i le whantua le i a tisila whaatali ma ua a watu a i malai wa alele mātau o i whalma o laita o toai o na ma watu loa ua ba ai mai lo matua latu loa ma whiloa whapea loa le tala le lo matua i leo si tala pelo lo tala ke solai o lo ingoa matai leo ta watu o fia matai lete solai o oe te whaia lo wati o whaia tu lo tala tina i de i tai a i te o i de banu se funman tupu po le iba se funman tupu lo matua i tele i tai aluai mau mai matulanga na o ina manao le tina mātou te o mai na alu le o le mātou ainga mau mai ma mātou no nofo o na mātou no nofo lea ma le tina o le winga e wha umiela utala o le polo kalame le tua i le o le fuafuanga le tangata o lo no winga o lau fuafuanga ma lau fuafuanga e whai tau mate a le polo kalame le tua e aha tamai pe o le tala fo i le na whai ai e le mia na o iloa oe na o filfilia oe a e le whaia oe ea na o lola ia wa sau le tina ma mātou no nofo o le mātou no nofo lana na o loa iloa e se le leio le li o le leio le li na te wha solo e le o wha pea o le lo matua e le fifia nofo i a tea o le awala le tua pe o na o whai atu e le te tailoa le tangata a o le wha solonga lea ua o ina o malosi o ia na wha solo ia na whana uma i o na alo se e o i Amerika i reise se le i tausi ai e o i alo light ai ua i wha alongo lo matua ua matua sau lo ia maua ma tau nofu ma le lo matua a whai atu isi tenge tele fialu i o whai mai wiki ua e musu ia tea whatu le ai o leo te whai atu pe tele fialu le ai o te oti ai o lima ua mutai o popolea o lo popole o le umi o le taimi neila ano whai mo tau sa pahia ia o la o venga la na tau ave e le mawhai o na uangu se sia tu no po se sia mea po Samoa sa popole ia tea ma mafa ia tea o whata ua ia tea lo tina o le tele te mima te FSSA i ma le mātou aina e i taimi o te peo au o le whaife au o whai atu le mātou aina e tele i loa nā tūla mo le soifua o le tangata a o ina matua ua matua e toe fo ia i lalo peo le tamaititi e toe whai a mi o wha tamaiti a ua laula e lo mātou ainga lo fia poto mo lo fia i loa o whai atu e le ai e te fia le nei lo matua wa te mina e moe e tawa whālo matua i lona poto ua le mawhai on tūlunga whaavame la tala a u latu i ai po te latu e yeise meo te latu whafolon tilo whaapela na tala so lai o fia le te nofo ai na o oe o whatu i oe na alu alau ta mama te le o toi no nofo na whaila i o lan tama a o hai au o e ko luo wiki o e ona ulola ia o lai wha se e au le lo matua ia na tala i he wha ia ona whai a leo taimi u mai o te whai ei le mātou a fia e se le fia e se fo i lo mai tauina le tina le mātou nofo e iei lo ua tari pito lai titi a le mātou a inga atua e o loe le taimi a le afiafi ua ngai loa loa alu loa tau whai a tina e whai ei lo tutai ia a le na ua alu tu le lima i lunga o le ulu ai te tale
mo le tina nei fa sa fa matalanga sa o ba ai lava de tulanga o lo iai po i se me o mafati ai de tina ai sa fa nga ta o na tau tala mai e sa o ai mo li mau o le whanau e se le tala se niu o le tina e le whapito no nā lofa le anga o le tala le o e whanau la iti o le tina e pele tele ia te ia e alofa tele ia o le teime e wa ai ai e pele lava ia te ia tangata nei a o tamaiti e se le pele ia te ia o tamaiti e to rua le o tani elu ma tavita o le pele la lo mutua e pe i whaapito haila i nāna tala e iei loa tamaiti na whaapele lo alofa lo i whanau tamaiti na ai le alofa e mātou whanau o ta fia tua ia se vāsi tamaiti tina nātai ai wina mai lea o se a o nga sili na tawa na ouloa e alofa tina na iei le aso na vala au mai ai lata mai nei po te me o lua vai aso petolu na vala au mai ai te latu o latu rofa pere tala tina o fai sa u tauranga a o lai fai mai le la unga le tio a di TV a widi pak o fai atu lola ia ala ua umana o le nao mai ia le au lotu le a Henderson a e moi ia le ua umana o e fai sa u tauranga i o le mela le o teilo ai le tio fai le sunga i le wha whengainga ai a mai a malosi lana wha malosi malana wha manatu i le tūlanga lea o le lei o le tangata e whaataua lea li i meni o tauranga. Awa o le mea la lea lena whai nei e le mātou tina i a teau. Awana i ngalo lana tauranga i te niuma. O le vaenga le nāna mātou peanga i ai. Ai e tonu fo i le nganga e pele fo i lo mātou tina i a whai whiau. Pai se au uma e le nā te le whapito i ai. O e kāre sia fo, e pele fo i a te ia, le e kāre sia ne niulino tasi nei e kāre sia e whaimai lava ia sai e le amatanga. Ai ina ua ia alu ia Henderson, ta whaimai e siri atu Henderson ona e le nei leo Henderson le pese. Wa o lana pese e le leilo Henderson. Ai uila vai lea. Mo moli la whaafitai tele le pai o e kāresia. Ona o le tūlanga mātango fia na utu whaia. Tau tele iso lo muli se ata o se la au o se tala whaole. Tau te lei whātumulima fo i loutou walofa. Sa autou mau, sa autou mafola atu atoa, sa autou wopo ina fo, lo mātou tina i autou au. Le ngapa i pesenga, autou upu whātaua e o i talo, ai sa autou whanga fo i lo mātou tina i le tele o taimi. O le upumoni o lo whaafonga le tua. O momonga o mātou loto, ia whaifo mai la ngīmu ia. So se tasi lava o le kālesia, e ofo i le kālesia niulini. Ia whapena ona whaatupuina i le mana mai le langi ala i le alofa ma le whaamanianga. Whaamangalo fo i lo mātou tina. Pe a whai o le aseanga a o se whale a leo fo i kua autou maitawina. Ia o winga o mea neo tina i e teni atai e fo i teni e whaano no ai. Ia e whapena fo i sunga i whawhengainga i lautou ngā luenga. Ia ta tono o tu whi mai le langi. Ia o
tau I lava e mai le tua e whamanui ai o tau sunga e tusai o le ngā wenga te ona tātou whea ngai ai I le nei nalo lau. Ia, walu le mātou tina, mana tua ia te au te tala fo ina nā whai mei tā vita ina on tō rua ina wōtu I tama, walu. E le to e fo I mai a te I tātou. Au, o te adu le mea lei e te tama. O te tonu whapena fo I tātou. Tātou te o I le mea lava lea ua adu e si o mātou tina. I le awa tele ma le whāroa, manuia le sa ringa whawhtai. Ia mori atu le whawhtai mo mori mau matango fie, I le whanau o lo matua. Ia, mori si le fia, tono nai ai lau pokalami, tangtana ia ni iai I whanau o lo matua. E toa ono lan whanau, o si vasa I a fesolai, a pulu peni fatu, a pulu tusidane fatu, ti sila faraimu, le mesio se niu chanche, ma ese chanche. E toa a tono ese taimi o na whamanino atu la ia lea o lo matua tala lo matua ma an whanau, a o te fia maia le mea le te minei. E to ono lava whanau moni an lo matua. Peo lena ta ua I nisio moli mau e whapopo tua I ma ua mala uso leo tanielu e sao leila wale uso e ase niu e pele ase niu le taimina mato la iti ai ana ma whanau mai loa number 3 loa tama ma number 1 ma number 2 le winga la futalanga e to ono whanau lo mutua a leo ma ua I nisio o moli mau o le tina alofa au tano I whaitau mātou na li liwa lo matua. E ato le lei ato luas food mātou na li liwa lo matua. E te matea lai whai mai I lai o mai isi te mine I luna o ala. Le to fine I aline. Sa ave ma to fine o mātou. E to lua ma se niu taimi lea. Ia so o mai masingalu o le lile o savei. Ia o finau tama miliam o vaenga umai no ayo tausi lo tina o to tele eso mata mo fia to ne stemi ona ma watula se la tele ole o nei futina ma mana tausinga ia mato umala ia ole ava no nei ia ole tu watu I grandchildren lo matua ia ole ava no nei mo to tono la uli se wala te se una ai tau la bono ufti fa mana mea ia le pai fa ta fa le mat te sui sunga la fa na le fa ia le tua ai tai nane ia le pai o tupu mai ia ma le malu le sauringa le ia fias ia malu le soifua ala nge ma o te fatalo fatu I nei fiafi ia ono ingo tanielu fesolai o tanielu wiki fesolai o ulea ua tau whaafona mai ai o wapu se mori mau o se tama e whaapito I lelo matua ma le li leo tawita I ole nei foi la fiafi e fi fai ai sa mori mau e tusa mo lo tina na tausia ma ua I Samoa o le nei tina ia whare o se tina lo whatele mai e wha maoni o mori mau e wha pito le lo whare lo matua ia I maua mai lava I le mala iti I le matanga o whaalongo ai na o mai shuk tamai
ya wiki masuk Cina ya ia New Zealand awasa de tau sa ilinga o se lumana i o mato ainga o nga tu leo maua isu Cina leo leva masuk tamale ya pule o nga mata mai mato maftanga malong tua o tele i maua le matua o tausanga pe fio tausanga no palongo o la tiki lava maua mtavita na tausi mai maua le longtua maturina o nga fo ingo vai ai au tup wa e wa matono lo mea e moni o le lo fafapito i o ro tina mo lo tama ya maua ya pulem flavor na mafio la sa mo e pe lava le matifo la New Zealand e fai lava masi e vai lei masi e vai matio wai adwai na matano mao le aonga no fa longo lava fa tono lo matua toina awone sa vali tamaki amo tamaki kai le aonga na fa pena na ruenga toina ono fa tonunga lo tua o le mea foi ngai le ngalo ya maua le lo fa nei lo tua ya maua i reo whapea wha ese ai le rofa ro tina moni mo lo tama moni ai maua. A tono e sau se taimi o o se whamatalanga. I le mātou whai mafutanga. Arua i le mātou mafutanga masuk tina, masuk tama, ia whiawa mo kule. Manuia mea na tau whai ai ia masuk tama ia wiki, masuk tina ia ai nei New Zealand. Sao nhiều đào mấy mà thu mấy nên New Zealand đi lấy phạt tiền là tụ ấy mà thu ở độ chỉ này giá bằng phút ai của Paula và của suy phối là đúng rồi làm của cháu phơi nó mà qua chiều mà thu môn ở nhà phơi na ba hay là vấn đề nào mà yêu sâu chỉ nào ya mà hậu ya e moni fa maoni e sutama e mana umia lava se swingo se siola nga o te olai wa o le o baba i mai rutama a o walu i me lo mana o isu tina ma de tau singa sai a tonhu ne te i wole tau nu lei ye lo rang ya ai le fa pe no fa ya tuna le ngai fa pe na le tau singa o rutina o le lofa whapito e nei lo matua wā sa o whamtalanga. Aduai, whai lo tōrua, whai lo whanau. Pe matio la vai mātou te asi i lo tina, i le taimi e iei lo tamama, ia ia ma wiki. E umalo se mātou ta whaonga ma se mātou ta noanga. Alu lo matua le poto. O na whono mai leo lo matua ia. Tani elu sau. O na oru atu leo. Ona tango le lo matua momongo mai se tupe la tanga ai lo le leila ve lo tamama rutina le mea afleva la wo fai oni la ngona nga i lim fai na fa ngalo inga Cina e fa pena la matua ma tanga masuk Cina to e fa o mai luma la talanga fa to pe fa pu chai wo lo tau talanga le taimi wo ave lo tina i whan mai. Vidi mai ia wiki, ia kamai a wiki, Marien. Sau e wha ma vai lo matua o leo le a o leo o vai le lo matua. O i na matua i o loa ia le lofa te lo matua i ia ma ua matawika. I reo whapea e rea lofa ia i mātou umalawa na iu tei mo kāsingia ma masuk topi. No o mai o watu lunga lo matu. No tata noa tua le lo matua, o vai tua o moe le lo matua. O lo le leila lo tam pai su tina e titi lo mai pe pupula mai fai lo mai la na te lo wo orwa
mai ora tala po yo te fa ma o te tali tonu na fa tonu la wana tong fa shuk tina chi lo mai e ta umai la wo lo lo te ye ai fai la fam salanga au te le yo o te tali tonu la va ma lo fa ma o ni o le nganga o le tuoro musmusu pai sa fa tai lo mtu tu sai mana tau singa yawe ora fa ma salanga la e au mai tai milea isi tu tai ngoro tina au tu mo fa te tadi fai sa fam salanga lo tina o no lo la cha ma fai cha umai o lo ko lo tina o ye yo na fi na lo to ma le nganga o le li e fa fena fai so tala lo tina o le sa fai mai ia so tina ia ai fa ma o ni lo tala la umba la na fai la tala la wa la va musunga ma la te talo ile ma fai na fai sa o no le lo tina a le nganga le li a to no fai se a wa o te la le tu no ia ma sa va dia tu fa ko ono so atu le au ta foro tina ko fa tu le ia leva pa ma ngalo ma ya au lai ti e se lo fa ya oi ai ese foro fa pe kai ese fa ma un yo lo fa ya o le mele o ke fa pe kai ya o ki ngai la ko singa fa ma un ya ma un ka vika o ngai ese le mongi ma fa ma un e le visi nge o lo ko lo fa ya ma u bea o ke fa pe kai ya ma ru le ma ma la fa pe kai fo ya fa mo ngiang o ka ka ko mo fa mo ngiang ai o le mo wa ya le ola man malos ele bala o mo ku pe sanga se me o ko mo mi ma ka ka mo le mo pi o sa o pi yo mo fa ko fa lo le ro pinga la usau le fai mo fa pe la va e au lia ko su pinga di sia o mo ke va ya o ro ma lo sia la manga o mo usau lo la i fa makan mo ka vi ka mo ko ro mo o ka di mo ko o ma ko mo lo le ka va ai pe a fai ku la ai sau lo le va la o mo le su pinga o ingam pa fa mau ngia ya ro nga fa ka ni ko su pinga ya ai ngo e fa mau ngia foi ro yang ke tu su fu e au mai na mo ye ka ku ke ma ku ka ko yo ka ku ma ku e ba ko se na pa ka ya ku o sa wa la va ka le ko ya ya o mo sa mo di mau le ngai le lo fo le tu e ui la va ngai a ko ro ka nga kama kilo penyo ki de sabali ya lo de ala ngala fai mai de o ki de pura fa ia ki o ke ya to i kai mala io sa mo di mau le nga ku e ku sai mana ma o ma ka mo shu ki nga ya fa ya leva o ke de ka fa ya we mo so mo fa ma wo ka di ko wifi mai de ka la tu spai wala to umo e ta ton pa to ya te wa vela to mafana wa le pu leo te tali ton wa o fana umala vale tu e vala awe le tu yo na pali wa umo fo na pausi e le tu mo sa uri e le tu ele no fanga ta to te toi ma puta ki ya e fa tai la va mo lo wa no talo fanulin lo noa o uneti ko te loye o to silfia o sama sanyo no fo il pitolea te mino la titi ai wa ole tama fire fale ava e to lu matau pe uso o to'o lumatua so elai o au so elai o tālai o le mwhain whātasi mai nei aso ai o se tala li lumatua i le teimena mātou nofo ai Waterview
I le taimi na tuua ia o mauso te le nei le I sau ia talai le sau mai Samoa au na maa ua male matua o te le I loa po ai pale awa ngā lai titi kusala kemi whamai whale awa le mai se ipuki ke alu mai le ipu malamba pe ipu mawhawhora I liu whale awa ia taisi la ulu ia ngā wa la ia whale awa ia uli whasamoa tau whai ala ia I te lea o memories mai no matua ai o te loa kupu taimu o te shumana ois mai so tali a whleawa leawa ai rofa mai le oso to'o Helen mai whanau Josh Josiah Caleb Ta'alai ai mis fo isia yo Samoa mai whanau mai fortina ele ngalo yang ia lo fa ia te ia ma o me an fai tai lo ale ava I te u lo to ia o pele lo fatu ai o te loa sometimes wa ele telling you tala au fifi e pesi ai o te mantua I upu pese lo matua o te nofum whaatali leisi me tu pole ai o te tali teme sa uleri ia sa whamatanga e pupu ulena whaftai lava Tau whanulen o lo ngoa o ālengi I'm the grandchild of Whaleawa E lua mea kaua ia my grandma taught me. First, she was my comfort. I am Tisila's son. And for those of you who know my mom, e o whaikaka o McDonald ma KFC e misa marukinga. But one thing I did know, marukinga e pala ai ke lea whaleawa. So every time I get in trouble or whatever, is our Lord Nana, or what's the fear? The other thing that I loved just lying in her bed when I did have the chance. Nana also looked after it. Gave me makungo foi oi singi ko ko fikwe ma ko lau ko ale mo foi. This was not long ago. This was probably about 15 years ago. And to that time, she was still looking after us like we were babies. And you had 25, 30-year-olds, 21-year-olds, 22, 23-year-olds in the house of about 6 or 7 boys. And she would still wake up, cook, wash, and giving up. Nettie talked about Tor. Every time Tor comes back and you see all the boys in front of the PlayStation or the Xbox, I pull Bill Xbox from my lip to Leka to old Marco Carlos. Why this was even though she was old. So from what I've heard, she looked after her kids, she looked after the older cousins, to the time she was still looking after us grandchildren when she was still at an old age. I would always be really grateful for her. Second thing she taught me was language wasn't a barrier to show love and respect and kindness. My wife is from Papua New Guinea, so she doesn't speak Samoan. So every time I go to work and when Nana was over, looking for it might find. If I for if I conversation and Nana for you. Nana will be speaking to her in Samoan. My wife will be saying, yes, yeah, okay. And she doesn't understand, and when my wife replies back in English, yes, no, yes. She didn't allow. I came in and I asked her once, Nana, yes, no,
but she didn't allow language, she didn't allow poverty, she didn't allow anything that we at most times allow us to cripple us ourselves, no matter what she pulled through. And I thank God for Nana Nguru Malanga. I appreciate, I love you, the lessons. I'll always cherish you. Love you always, Nana. Thank you. Ia whaftai le mori mau a uso ia, e se whai matango fio o mori mau pēr na iai. Ia o lo tala pēr na vno, o le ana o musmusu atu le tai o sauninga ne whiawhi pa sunga li whiwhi au, o le ari umi o le tato sauninga nei. Ai wha mai le ai se li miti o le pō nei mo le aina. Tala ila vanoa i whanau o lo matua, ia makwai churun lo matua. Ia te mine o le fa no lava mo grandchildren ai se i fa tu sia tala pupu le ai sauni mai lisia vainga le e anu fota to tani o pero fa tu tem vai o ngo ta vita fisola o tama o lo tama wiki fisola o lo tina o ia fisola o ia o le ulu matua le e pero ma o tani vai ia na vai tamale tina nei ia ma ua o malaiti mo uso le o tani lea number 1 lea number 2 a number 3 ese ni ia o ono masina sa o mai ia o matua nei pe on fa tu ia le usa tani lo mai sa ilis ma tu manu nei tu lo tatu ia ia ai tausi e lo tina lea pe on fa tu lo uso tani pe uma la mate no foi ni sila mo li maule so se ni uma la o tamaya tusiani ya wa tusiani sa fa mo tamaya suya pa pe po tamaya pule se tulo ia e motivo el mato ai au sanga e tulo foi le man fia ai pe uma lava la mate nei ma sani lava ona ave mato me ma kiki ia fa tau e matinoa o te e masani ala no utua ta vale alo akole o apupali malo anti o hao ia ave al mato fatau ta mato o ia o fato anga le simea le lo mutua le e fa lo mo proteine o i temu vai i ono langa o se tangata nga lue fato anga e nga lue fato anga i le ao a o le afiafi e le moe le po te tama to ofua onga o ame uma ole tu mama fo io tangata ole tu mama e matoa ita ale lo matua mateo le onga i au lia ma of na sasa sta mo se liu o va pe se liu ia le e au lia ma to ofu ya so ia e fai o mea ma ua ia ai sasa sta malia ole lo ai nga le sia tama ya sola titina le sasa o mau petani te si o mau e sasa tama le au foi fai mato me ai a pe uti me ai o mau mate ai me le ia ai na sua ai le vai nga ia ale lava mato ele ni makofi e pe o me ia le na vai a toile uso le otani ole alofa ia fa pito le lo mutu ia mau o la titi mai I had the best childhood memories I could ever have. Na tau mai lo matua lea o mai lo lai titi e le o so tina masu tama ia la ua mapuli na fai loa mai lo e lo tina lea o lo tama wiki ma lo tina ai le te lei hua pe na ese ai
sana tau singa I la mau. E moi au sange mato ainga I mea nei o lama. But we have the richest life any child could have. A mata mai afi o paswaraile pe a whai mato whawheruina sa pati. E taha lo anko o Penny il kitara, ese ti sila, paulua leo tos yangi se tulo sao. We have the most beautiful family. Fia. O te rei loa pena o misia ia o mātua se tulo. Foi lele whapea, ele o mātua mo ia pule mwhale ai. O loa o langa no wola mai ai, o lo manato a uia I le whaingo o mātua mo ia pule mwhale ai. E amo ma ua pule I le a onga. Ai o tina nei, whaila na whatanunga, ia whaile lunch. Whaile mea ai. Aso ia ia te mai pata ma le whalawa fo lele te alu ma o ile a onga o le motoa tele a wo because you'll be rich. Ai lima sene pe tasi sene tawo mea na o na mea mato le maua. A o mea na e sala mua lo motua le ia whai le lunch ma te o mau. No fesili o ma fo. Ia se ha. O le alofa. E le se tua oi o le alofa. Pena whanau mai, kia oi pele ai. O le niti nao tina alofa. Pe ono whai atu. E toa lua se furu mātou na atopte lo mutua. Lewa sauno atu sunga ia poneti. Uma loa hau, su o ma to'o, poneti matala. E mo ia la iti a ulia. A la te nampa tua e nampa uanta ni. E iai marisi mātou tu fine la titi o Tina, o Christina. Tele i o whanau o lo mutua. E leta te o ai lo mutua. E whapea tu stamititi. Se alu ia tō whale. E tumu ma tō whale o ma o lai titi. I le tō a tele o tamiti. Na i uso i o pea mwhilise. Whanau au. Whanau o antilea o se lainga. Le uso o whantanu pale semo. E tumu ma tō whale taimi uma. And that's what I mean by I had the best childhood memories because of tangata leo. With little we had, she made sure that we were safe. She made sure that we were happy. She made sure that we were fed. Ai le tai mana o e whamoe Moises. E hola ia i ona lima. Nga lue i o tangata. O tangata fwoi e le fefe I sisi. O te leo whaiatu e whamaulunga lo mutua. Ringa la tala I aso ia mate o ma o uso ia whanau se laina ma whanau a au o uso la iti e mato whana manua o la titi. Ai nei te lau whaise mea raulia te au tangi mai pēr mato mai whana. E tūlo matua ala tua whasita mai titi I lato I luma o lato matua. Si o uso leo whantanu te manatua alu atu alo matua lea toso mai whafo ala iei se o na uso se laina. Fasi stama Whalong usta mo le la va tatali tamoe a tanolo matua le ala tongia. O winga I o tangata. E se whanganata. I never felt threatened or unsafe. I always felt safe. I lo ola tuktu mai. Ona olo tina. I mo ia le usa tane. Na mai loa o to fai after like witi ia ma ia o ma matua mo e mate alo lofa foi I ma matua e se lo ma le leifo tau singa o matua a timina ma o mai ai nei was futasi ma tau sanga ma o mai nei ni silo manuia ia tau whainga a witi mai ai ma pepa tau sawa I o ma fau pia se a ua tu ua e tina nei ia ma ua
Ma faufaunga whata mai titi fo lele na wa masani I tausinga aru tina nei. That was one of the darkest time I ora. I think for the first time in my life, when I'm on a daily basis, I'm to the fire. Ese whaangaruta ole nei longa tu. Pe ona whai atu ia wiki taimi o mai solai te turo. O loma tuana o ngā ale mato a inga tausinga. Sa tausi e tunga ia toko sa tausi Australia sa tausi ia Amerika sa tausi nei. Ale mea o te whaafitai. Sa iai fo I lewa taimi o na whaila o ainga. Sa o whai atu I roto roa. Pen whai ona mai a rotina se I mato nofu. Ia an mafu anga wa lai ono whanoi roto roa. Awa e lo leia rotina o te leta I tai whaise whi awa roto roa la whi ngai mai tau singa o lomu tuani. Whaafitai tele lava il tato a inga I lau tō tausi. Whaafitai I le uso ia to. Whaafitai I lau tō whine o lian, alofa, e seta, witi man, mamont. Whaafitai au tō umalava. Whaafitai I lau tō rua. O leana na luenga. Whaafitai foi tō whine Epati. Whaafitai le usa misaluki ma motaanga. Whaafitai. Sili sa o whaafitai. O te whaafitai I lo ta mā I hafsarai wiki maro tina iai. Pero pai atu ia tisila taimi mbai. Whai ngofia ia taimi sa mātou tausi ia wā sa mau paoli al mātou tina. But in the last days, probably one of the most difficult times in any caregiver. Ka o taimi fōrele o le mwhai o na whaiwai ia tangata matua se tulo. Whaafitai tele la. Siri sa whaafitai o te whaafitai I le atua. Whaafitai I le atua mo whamanuianga nei tina. Ua maua I mātou. Whaafitai I le atua. Na bili atu ia loto whine o lieni e tau I toi aso o tina. Pai mai e mātou whanua ina ia lo tina o ia o tokta. O lesi taimi o tei voilele e tau le tau mai e lomatua. Ia e tau panic doctor. Panic la doctor I o wili atu lieni e tau. Think mum is not well. She's stressing. Ala so na sa whaiele matuti I le mauto salai ia mato ta noa ile malumatua I taiau. Ma te iu ta turu la sa vili atu ia lien. O panic doctor. Can you come? O ratu roa lea o vilina ia o usa atanyelu ma watu. O whatu vilia le ambulance. Ia le lau toi titi o taunua. Pai matu tala malutina I le taiau. O whai atu. O le awa.
koe ia. You have to be very accurate. Awa o le tatu tina o matua. Ave tatu tina al whalmai. Ia e mauti noa o le whaiunga na le rai whaia. You have to be sure o le whaiunga na ave tatu tina al whalmai. Ai sawa. Mato atua e whalmai le asol na. Ai mato atu whalmai whalmai le fo mai. Your mum ua collapse o te tulo ia ona mama o le mwhai ona mama ona tūlei mai whafo ia le ea fo ia where she can take in oxygen pa le mwhai ona mai whafo ia carbon dioxide ia wa vela mena me o mawai moist ia ona mama ma wai ia vai ia ua mamafa ia ona mama ve me o whai o lai Pamaida for Maita. I don't think she can survive this time. If I made for Maita, there much of bully. There much was very calm. Made for Maita, you're very calm. You know, I hope you realize the seriousness of the situation. That's why, I recognize you, I'll advise you, get over a serious situation. But, o le finangalo tangata le o tusa le mal finangalo le tua. E whera from talanga o na 13 years before, sku toltau sanga o luman o tuanai. Sa mato atua I nofsua e mai e fo mai. E le mfo le simi mfo e lutina, ave lutina fale, the same thing. Same thing. Pero na lungs. My average spend most time, as much time as possible, malutina fali. Lejo ese tompiti. Sfu tolu tausanga, mabai, la so ifu a lutina. Fitu masina talwai na share stroke. Ma ora tu falmai, la mo e lutina oia, per tuaro e fesa malo. Le lao take over tasifi. Ele leva na la tulu tina al falea e o te vilia tu ai. Ole fa mai fo mai. Pe fo mai. Ai lona ya ulia ele lo matua le astona. Ale wo le asfalai. Fitu tausa, fitu masina. Le ala vai so fo. Le sia mo mauta ua le olanga o tina. She's a fighter. She never gives up. Lana ele se finangalo tangata e se finangalo le. But my Lord for my I don't think she can make it this time. Fire of talo le tua a fire of finangalo le. Fire of finangalo e I was a fire so much. Taimina se for tina. She went as peaceful as possible. She was very peaceful. No struggle. Umaron fa ma vai tangel. Maranga atonelu. Ai manu no fo marutina ai e au tafo rutina. O tano uru na lima. O vai atu yo na mata. Tau mana fa mai pera tam fai mai. Vai atu malingi yo no lo mata. Fai mata. Le tua. Tu sai malo fingago. E fai serva no o matina, o matutina e lo fio. La volia lui mo lo lang. E lo tatu nunga tu e ai lo tama e lo tina e langi pa fa pe taman le. Pa fa pe o te tonu le tua. Mo te tonu i fa tanga lo tatu fa o Yesu Cristo. Ora mo maulia pa tai manuel sauli. Tala tu pe le avanoa mo grandchildren, ava pero le ai e o le amo fa solo tato pokalan tai. Okay, let's have some bit of fun now. My nana was a clown.
she had a sense of humor, and I'll tell you one story. Every time, she loves candy and chocolate. And whoever leaves candy and chocolate anywhere in the house, she'll walk past it and she'll collect. And her room is the most exciting room to clean up because it was like a scavenger hunt all the time. And the reason why it was a scavenger hunt, because it wasn't only chocolate, wasn't only lollies, but there was money. A lot of money. We're not talking $5, $10, we're talking $100, $50, $200. And the funny thing about Nana is she'll get it, she'll roll it up, the money, then she'll hide it in a sock, then she'll hide it in a smaller purse, then that purse will go in another sock. And it was exciting to do her laundry because whoever did Nana's laundry was rich. Every load had something. So Nana always had something for us hidden. It was a scavenger hunt in our house all the time. But there's one thing I love about her is we will hide outside her room and we'll hear her trying to open the lolly wrap and she'll be looking at the door and we're like watching her at the corner quick. She'll look like laughing. The minute we open the door, she's just, oh, I don't know, I'm next slide. She goes, and we goes, oh no. He goes, okay, we're just checking on you, okay? He goes, yeah. She'll close it, she'll just laugh. She'll giggle to herself. And then we'll open the door and got you, and she'll just laugh. She goes, hey, she's so lovely. And then we'll sit down and we'll have candy or chocolate with her, and then we'll tell her. Well, we'll get my little sister. Nana calls her the enemy. Because Ita will come and see Nana eating, and unlike Nita and I, we'll laugh and we'll play around and we'll joke, and then we'll slowly just like collect the chocolate lollies without her knowing. But Ita will come in, Nana, Mom said you're not allowed to eat chocolate or lollies. And she goes, you'll hear them arguing. But the thing I love about her, for just that second, and then she'll go, right, and she'll just forget that she had an argument with Ia. But one thing I love about my grandma is she's always laughing, and every picture you see here, she's always smiling, and she's got the best smile. So I want to remember my Nana as the clown. She loves dancing. You play the song, any song, even the church song, her head will nod, she'll sing. And everybody knows what she sounds like. Nobody needs to imitate it. We just knew it was Nana's voice singing whatever it is what she was singing. But one thing I love about her is her sense of humor. She's always laughing, smiling. She welcomes anybody and everybody in the house. And so I praise God for her life and I celebrate it today. Thank you. Talo Palava, Pakalopalahiatu, Nistan Filipinaka, Maloni, and warm Pacific greetings to all. Moila so lo Australia fiala o nei tangata lo ingoa o church na fili o lo tina o li pena so ale pai filo ma o lo sama o apulu tisiane patu. Ma o lo sama o le matua o le lei al whanaunga a lo unena lea wha leava. I le mama futanga ma lo miti lea anena wha leava. O se mafutanga suamalie ma mama lie si kemi anga le kasi ale kemi ko ngefu ele channel o le kemi le ngaka ele fa malava next door le falea ma papa nga foi to pule I whatever ya ma to ngaka lo usu matua lea maponge ki ai fasi matua vaenga lea Alan o au o Cherry maka lai. Ai le fasi se fasi pa o ai fasi fanga au. Pentai. Ya lo miti lea lo to lofa. Ya ma o nena o le pule mua lea au. I le matua pisi nisi fa koko.
I water view. Yeah, oi nganga. Yeah. High excellence, committed to high performing excellence, committed to excellence, job experience skills. Yeah. I ole mea tau ya o whautuanga na whai mai ya o I te mina whai o sipi I le whale mai. I te mina nga o yei I le aonga university. If I study, yeah, if I matala, if I my matala, yeah, if I ya le wa, ave ya mea uma, mako anga kakalo, e ma fai mea uma, bea whako ya le wa makuya ia. Yeah, ole tala tasi, ole taba lava lea, I find my ao, le ke minga, mo ai lok ngon wenga, ole ngon wenga le hei, I te mi nei. Ma ole mea lea e ta, ua te le lava, ya o. Me mea na mea whai e whale awa o le tatalo. I te mi uma ngā mātou I water view, tai out, whai le morning devotion, or this is it, prayer. Everywhere we would go, whether it be one of her children's household, we would always pray. This is something that I would never forget, and that's something that I treasure and have always learned from my nana is prayer. What I like to say, I like to give this opportunity to speak, but all I like to say is thank you, Nana, for everything. E manuia lo malang. Talofa, molo ingoa o Trisa, and so ua o leo matua, a pulu, and Tusiane, and Lipena, ma olo ma. It's I echo the testimonies before this. Because my nana is so blessed. With the because everyone, you would Papua, America, Australia. But when I was little, and I would go intermediate, so every day I would go after school to Nana's house and Papa's house out at Waterview. And so everyone knows, but on a certain day, ele faise me ai ale amlo ko inga se longa pi why? Because Nana and Grandpa always angapungi e kakalo for every single one of their children, and I feel kakalo palonga koi e lau mai ai mo kalifanga everywhere. Doesn't matter where you were in the world, Nana and Grandpa would just pray and fast for each and every one of us, and that's something that I hold dear to my heart. Because when they moved to Australia, that was so important, because even when we got older, we would go there. It was the same thing. Nana and Grandpa would always angapongi and kakalo. And so I echo Auntie Kisila's testimony of that. She was so close to her Savior, so close to her Father. So you can see here that she passed away peacefully. And you can, my brother Kavika and his testimony of yes, they said that she was going to die a decade ago, and here we are now. She's a living miracle. The goodness of God follows her, and she's so blessed. And so I thank Faleava for her, for the serving that she's done in her family, as we've heard from all her sisters and her children, but also we're blessed, because if you know Gavi Kangelu, yes, they are dear to her heart, but they've got like 7 children each, and so it was like, whoa guys, you guys are so blessed. And we've seen, you can see the back of the program, so many great grandchildren, because I would hear Nana praying for her children, her grandchildren. And even at the time when there were no great-grandchildren, I think she would still be praying for the generations to come, which was something that was really important to me, hearing that from my grandma. And so I thank God for our Nana, who not only set the foundations within her family for her children, but also all of us as our children and her great-grandchildren. So God bless, and thank you God for the life of our Nana. To God be the glory. Thank you. Tua te pēla wanoa lea I grandchildren ai ale ai piene fi faisa mul mau o le tele au taimi fa mai mul mau pena ia o ma ua ia favorite alo matua o tanielu ma al mesawa I toi aso lo matua
Io so to finale le tinga inga I wai e momoea malo matua I on to yasi po. Ya. Ai mana o fa sa mo li mauli en I le tu watu le no. E mako kula fogo e sangi kangi sisi dunga I apa longa kula kangi ya sebetulnya kau lang waru ko foi na para ko so mai pole feste pole para bola kau o so mai mo ko o ya ni so firstly I like to thank the Lord for everyone coming today okay thank you everyone thank you I see you look up there kung pain ako makuka ako may sila makuhe lufa kaya nagli pakbong yeah anyone that knows my relationship with the old lady knows that yeah I was the favorite. No. I was the hard one. What will I make? I know come up. Yet, see them all. If you were see them all, I may out. I get in. I know come up. I mean, then I don't make my mouth. It's found out. It ain't cool like a canoe there. The most almost come out. Aku kalau aku sih mau buat if you halo dia mama dia baik Maya ya sebenarnya kalau dia ya semua so in the last times like everyone said everyone has had time to look after this old lady and it's funny. I probably look like her the most. Very loving lady. Her last times, like Dad said, this is the hardest times was when she was bedridden. Yeah, I have 5 kids, and my daughters and my other kids, they know my relationship with the old lady wasn't that strong like I knew. I don't know whether it was because I was jealous, you know, or when she came to live with us, we tried our best to show how we did love her and we did know that she loved us. So, like Silla said, to God be the glory, and she kept us loving her. Ja, faftai. E se vai le mali o awala le li. O lo tu finele. Skutasi tau sanga e matele I mafuta. Pero ma vet o tanielu ma o fana o lo matuole skutasi tau sanga o maulanga. O lo tu fini. O lo tina fa tau wala. Tina o lo tama. E fela la tala. Maliulo ko polisi o to fine o hela ni le tolu wa so talwai. Maliulo avili atu o to fine o nesa I tau. Helen passed away. O walu lola to I lo tama. Il falo tama fai ili atanielu. Mato atu yo. Matala no. Le ubian matala no. Ai ala mu atu lo to fine le tolu. What are you doing here? Le fai lo tama. You should be at Kawala's house. You know what's it? Okay, yeah, pe umare, okay, yeah, langkama. That's how close the relationship alo to finele amalo tina fatawala. The reason why I've said that, because the first 5 years, first 7 years of any child's life
whoever raised you, you will never forget. That's why ilo matua le pele tele ma roto ma tani. Lana ba a mai lava ma uo pepe. Pela le se sengana. A peno fatu le ba venga le tua ma ala le tua. Ma mau ma o matani. Alo to fine no foi tafta folo tina. Na tausi si sui se tulo. Basta tele lo falia. Tuatu pela vanola I Oile, ole uma ia grandchildren tau ia, te tulo. Ai tau uma grandchildren lo mtuala na overseas. Ale la tu I great grandchildren. Ia, o mai uma lunga na ia festo pese. Ia na la tu lole fa ingo tato proclam paftai. Kula fonga mai ko kong mako family chat e sale kami e non pula olo ingo olo fasole fai olo tina ulian wa olo no tsua olo fana ulian olo tsua grandchildren o wiki is like me for little mature or the great grandchildren of whatever. O tala tangata mai whae lo granny o se tangata lofa. Ai a te au, o le tangata e kuluku. O le wa ato lima o tau sanga I le university. So I have the most flexible timetable when it comes to looking after granny. E whaia o classes I le tai au, o te wawe malefale, I si teimi, o te sau le fale pe wa awhisu kasi le po. And I thought, Kali, hello, Granny. Yeah, what is that? Kali, hello, Granny. And Mama, moi, kasi long toko. Like, so yan, and I go see Granny. He came out in high school, or to Savannah May, and Matso Fali, and I like a lola, or to. O te ai mai lunga le heu, a ngai whaakalikani mai Granny I lunga foi for le whale o ngai whawhanga mo pako. O ke laka kongi e wha mai Granny, e a whaakau mai so pulu. Ai ka nanai, te a wakungi dole I Granny. Ai sao le kala Jenny. O long Granny e fia ai suka. O le suka laki, o dole, o chips, o masi, e kukong longa woka. Sa o malikeni e kawanena, e kitingi longa woka. O ke alua, ka moe ave e silole longa kua. A winga I gralingonga I nena. The one thing I've learned the most from my granny yes, o longa kuluku, malonga leo I fo ingale, I longa mako ainga. Aling a whaia kuseki o lo granny. E mai, lo whaia o onga. Au ke lama le suka e ke lo skungi suka e ko e kong ai au ke le iloa. O mga wala kulo o kua ngangi. Koe lau fo I si skungi suka e wha. O ova sunga rio ki o lo granny. But besides, onga winga kuluku, the one thing I'll always remember about my granny on the fat to the toilet. It would love in the mud. Even though she couldn't make it to church, even though she couldn't get out of bed, I started telling her to Ainga. She's a prayer warrior.
O uma. Alofa, faz calo. Ai fai na fai oi granny, fai oi calo. Ako, skuli mingo kaya nga fai an malo ko lewa umoy. Yun mo mi. O se lama tua e fia i te pese, o se lama tua e fia le siva. A se lama tua e fia te talo le atua. E le teme le whakau e lo nana le TV mo lo granny makamaka i konga koko. He mai ane na alukile loko, alukile le launga. E makamaka i granny. So ke laka la granny o lale me ki makamaka i because kama vai popo. I was like, oh, Nana said you have to watch the raunga. But oh, look, Granny, I think if I want to take one thing away from my granny, like they said, you know, whanau whaleawa e te hela kukuka, and that's their characteristic. The one characteristic I want to take is her faithfulness in God. It's funny, longa o. Well, my little granny, it kusama sizes. O me kimi o pela unga ni mako loki o me ko kisi. E le ngi o pe pai pai. E kele o hio ofu fa pe. E le ngi o pe pai pai. So ke alua e langa. Ga poki granny. Granny, can I wear this one, please? So kele ofu me ko ka poki o pai. E la buka. The only mama and mama granny. It's so sweet. And it feels so short. That we made the most of it. And for that I'm forever grateful for God's grace and God's goodness to give me a chance to spend life with my granny. To serve. And for her to teach me how to love. And the way only she could teach me. If I tell her, I'll never know. Kai la mora mo e ngai kai mi ki muri mawinga I fu ile makumafukanga mai nga fu ia fale ava amisi e o mākua ia solai mai. I o au loi ngō mutaanga he solai. Ngari liu mai au e solai wiki mai. I o kādoa ngau sau ngei mako māwhukai hui mai lo makuangi. E o se lo makua e mālie mai hui o ngau inga ngai. E whaungao ma maka bea mga o se lea e kukongo langa ki pe pai hui langa mea e au makoro o mamari e o whawhinge kula whungo whai e sasiloa ia sa hui nana kama ko spumila au pe fuwe hui mako ai o le alo whai o mako e le mwinga ku ulo mako mauka mwhai e whawhia fia loko lo mako e sina spumi kasi Kau mi ai rungo luko wa a whapea hui wari a via i hamuku. O whapea o makole a lufa ia mai. Io. O te keimi whango ngoro o langau. Keimi reo o maliwa lumaku. Ngō walu, ngō ese mai whale o te atunga vini. E re i maliule se makokinga. Ai te eo o kāra o peik mō mō. I awhoriru. E o laku o kanga o telefoni e kakanga check saku ia kai mai o maliula maku ia o ese hui la wonga o lo ngaka o ese hui mawhawhonga ngā raku mā o fia kuinga vim o whapea o malamar kai au sa o waluku whamā vai so ki ngā ere I ko ia kuinga kulanga nisi ia mawhuka ai ke iwo o kauritiks, o saulo, waku o koe alua, pape koe alua wha mara upoa, o la kungo o le whikau ia whawhanga, lo o la ngamale,
kulang o ke o punga leso yo saulo o la prover sa o lunga pos wa uli mau punga ma fa o porio o ko sia de fa o ma li lo pen la mo ngaro kingo o ngaro fa mo li mau punga velo ma fa ko kiri ama vai yo kingai ai ma di o vogiri kari kongo six na lo kwa ndio fai lang before lang makinga o ko ga ko pe me fale o puai mo va pe isso nga ai do kinga o puai yo au ka ku lo uma le ma si lo le nga le ma la lo fakinga o ma ko mo ma uma le nga le yo kinga ya lo fa e sometimes e mga o ilo kingai fa fia pe fa aka yo o ke la kuai pe fa ni maka la ma di ka suanga o ya malum ku wangi e kiki vie fa maka e se la ka se tv e se maka la fa maka la ku ku kalanga ya sola lo mo kuai yang fusuanga i lo street fight Kalau kalau dia uma street fight, dia mesti sio wali sai. Dia mafanya lo mkua, kinvoa unga. Dia mesti sia ki kia unga di sai. Ngah tapi tahun ni lang muko ko. Ngah for mai fa ni di singa top mga ya kin ke basing. Yo, faya makalo o fa kulo le ye lo mkua. Kang wala fa kai melo mo ko ya po fa ko o ilai si be e kang olong po kang foi fuli le moenga fa mai ka fa ka fa ngai wa o le fai nga kulung kang olong makwa ku ya ro la mo nga wero ko kriki nga o ga kure ya re ila o ngai ke street fighter pa o ma fo fa nga ke street fight o ma lo si wo e dim fa nga ko fa nga ya ke mo mau de ke mo mau ngai ya lo fa man mak kanga matinga pa kai ho yo ma ko pele ya yo ma ko ki sala ima mai pa kai lo ka usima me le uma marisi me ka si le fa ya e si kai mi ke re la hiding home papa lai e ke le a me a fu ke le ngai jopo ma ko e o lo ma ko le ka vanga ma ko pe o ngai ka ko e ku mo e ngot ko ngala fa si fa lo mo ko o hivi ngalong kuai ya lufa taki lo kuai musa long kuai fasima ko te mira e kavala is long kuai ma ko ya me ke ki lo le lufa mo mo ma of kai la mo ri ko al lufa sma ko kinga of kai me uma of kai la na mo ya tai ya atonu fa ye o to masui o great grandchildren umai tato ainga ona wa na mi foi festival tato se uninga ne fiaf pela foi fala lo fat ye o le tato mulimau mulimuli ne fiafi ye o le talainga yanga na fo to pule e pat ya sumai pailau mulimau ye ona soilea male tato pese fa to ne fiafi ile ainga lo tua o te mai fatu lo watu nga fa maula lo atu wa leva fo ya fiaf alwa pesi leva tato mafta ai o ke mo fa kai mo la ngo fa maula lo ko fo i lo makuwa malo lo mesele mo fa lo mala ngai mo le va so ka ko vala vala mo ko le ngi do mo ko la ma fa le kong la vole ka malo ni ko lo la le se ka va le ka malo fe lo ya ide angale ya na ga ka ise le o le fa lo ko me ai
whawhakai mo la whango. Tau ngā ko whawhonga ko sira whia I mōri mau. Ala rāwa. A lawa kala whapikoa mo mau o mawhakanga ma ki ngāia whanava. Kau sanga e kasi iwa whiku sfu ma tō. Mā mawhukai. Whalasi uka. Mā mai rea I whangua o le ai ngai nalali whai mama manga whai mawhakoang ia lewa sila fia umai ka ho hiku kolu mama mawhukai hiku wha ma whai koipom ma whakapisa loko swiku leo mai keimingi ia lewa marololo mo kualele karai mai poko Ulele di mea ia ai whakolo wak whang aulala whamalia pa e mese aia e whakpaki kongu lo mkua kongo mawhkanga la aina ma kongo mawhkanga mese whanga la se whale kongu ma se e leo o kamalo ma kurola ia ko wha mangalo mai. Le se ka wale whelua iai. Na ngonga le mai ke leo kai. Alu fo mai. Na fo la awa mai le se konfike whai e. Kura ma whake kong. Ai whakakai e hi o leo ka kua rieni e fias. Or ki ngāia whalama ko wha whonga yes ke mori mau. Ki ngāia rei kele. Loko alofa ia ma losi fo ia fai wa ma fako anga I kaiminga kanga ma fako anga ma kau fai ngana lua wakas ko karo ko ia kamu ko le mera mori mau mai a wanga ia ma kwa oi asuna ma ga ia fai wa fako anga ma la me ai ma ke ki fa kawa ya ai ka kongo umi ga ko fiafi se mo ma pu ra ka ma lo ni fiafi ka wa ba ni fa ma dia ku ya ai sa so la I ma ai sa ku an fa de kongo ka ma lo ma le fa ma ngi ka ma lo ka ma fa ka fa la yo vai venga na fa yo ka na Kula fa de kong leva ma fa de kong la kau ave fa de kong ai fa ma wi le ko ko le fiafi ma o fa ma le fiafi wi le ki ula ma umma la ke ma si fia ga ko fa fun la le ko fa ko skala ma no o si da fia umma la ba ko kai Ia o le avanoa lea, whaftai, nā fōi mo le mau matango fie. Ia le avanoa lea ia tui tama whemi. Taro whanava. O lo ingoa o tina tui tama moaiawa. O mātua o pai ese ma Helen o Māre Liu. O pai ese o le first cousin o Auntie Whaleawa. Kusa o lo grandmother ma the tamao Auntie Whaleawa, brother and sister. O mātou e lolotu nei New Lynn. Mātou o Samoa Malotanga, mātou o asi lunga cousin pa mai, o lunga favorite cousin, a wā, o ai ngolok tamai o whaleasi, o kele ngātou e lokpope, a pe ngā o ansi whaleawa ngā liu aspiku, ia ngā paua kākanga e lo whaloka mā, ia ansi a wā, ia aspiku,
Here with my auntie Tia, my dad's sister, and my dad's brother, Akopeng, couldn't be here, but we're singing on behalf of Tiaina Tamau, our auntie. Auntie is, she's a real comedian. I like teasing her, because she's got a lot of facials, you know, these kind of, or she's angry, or, but most of all, I love her beautiful smile. But, lera mata uso te pese, awa, mimi ka alo anti a mako, e whai mai au lo ka mai, o laisisi e sirile musika lo ka mai, o pe pese mako, whāngau whai e se mahau, e mimi ka lo makua. So every time she had a birthday, we always sing. Yet, you know, everyone in all of Auntie's family, everybody can sing. They all can sing, but I'm going to sing with my brothers, Marian and Stephen. And the words of the song says, "Look for me, for I'll be there too," which talks about heaven and when we reunite with our loved ones, especially Auntie. And I know that's one thing, she's a faithful prayer warrior of God, because she prayed for us. She prayed for her children. Mauia, everybody is blessed. When you finally make your entrance to that city of jasper walls and bright gold avenues, as you behold all its beauty and its splendor, remember there's just one request I make of you. Look for me, for I will be there soon. I realize when you arrive, there'll be so much to do. After you've been there 10,000 years, a million, maybe two. Look for me, for I will be there soon. As you go down your list of firsts, there's no question, we're gonna wanna see our loved ones waiting for me and you. And when you feel you've shared your story with the last one that wants to hear you tell just how you've made it through. Look for me, I'd like to hear it too. I realize when you
tu fa malo mo fa tai pa tu atina ma na na lo mo le binga ma tu fia si fon fa ta ya tu I alo ma o le tatu tina ya fa le ava mo le mau ta u lava e le tele se tainu te toe fa wina o le wa a to tino ba tu sile tu sa ma le tala ano le soi fano si tatu tina no lava ia Beto sai ma le fitu te usanga tal wai o le taimina na amata ma le mama aftanga ma le tinale nei a ngai mai nei ma tapo iai le atua nai te usanga muli muliane to e faa wawina lan tautua ina o mwhai fona mafuta I o le kalesia I Henderson o kalesia I lua sa o mato ngālu lua fatasi ia mai e le isuia lava le tautua le tinale nei I lana tautua tono le kalesia le nei sa ia whaia lava fo ia pei ona ia whaawawina I tonu o Henderson. O le taimi momona o whalongo ai I le talaanga o le soifua tautua o le tinale nei o le taimi na atoa I lona baru se furu tausanga. O se tinana o mai tawina sa ia whaongaina mea alofa le atua na whaamanuia I atua I ateia. O lona malosi, o lona tamai, o lona si ufonga, o mea umana te mawhai o na whaia mo isi tangata. Sa ia whaia ma le mauti noa, ia mawhai o na whaamanu iai le tu isi tas. Mai le mwhaita wina tu atele o I la tau sa, o I ia le tautua le neitina, ua whaamanu iai nei le tua. E mafua mai lea whaamtalanga, ona o mau tau le tinale nei lua mau tau le tinale nei mai o le au faita winatu mau le fenga tuai fa pena faita wina Jeremia lua spul malaiva fa pesku matasi o le mau masani fa pe awa o nei o wilua manatu o manatu ai ya to manatu le manuia ai le o le malaya o feta le mai ai o e fo inatu ya to le unga e iai le wha moe mai tau mai vaenga muli la o le mau e fo ina tu ia te utou le unga iai le wha moe o le si u whaitaunga lea sa ta ofi iai le tinale nei o ana ngā luenga umana te whaia ma le mauti noa e iai le wha moe sa iai le mea na tau lai iai lana lona fina ngalo ia na ngā ruenga e whai o le taimi whaatonu waina na whanau o na tiu te whai tono lona ainga sa tau sisi la vai le mele e iai le wha moe e iai le wha moe ma le mau lona lua ma le mau masani Ioane no mta o koe tolwhi pesful ma le ono a wau wha pia lavo na alfa mai o le atua le lalolangi wa ia au mai ai lona atari e to atas ina ia le whano se tase whatu tua ia te a ia maua e ia le ola e whaabapau ma natu ane I mauni e lua pe iei suna sootanga vāvala la tau mauni e lua iei se mea o fe soota iai ia soa whaitau nei manino le whetalai ngā le atua le maulo na lua a wina mai le atua na alo o le tina sa ia mautinoa le atua o loo ia tautuai o le tina le o lana mea mua I le vavea tu sa mala whaalongo e mori mau nei o lana mea mua lava e mua tala noa I atua a o le whaia se isi vaenga o lana o lana tiu test I tono lana ainga e mua tala noa I atua o le tina e whaasoa e le iesa taimina o fisiringi ai ia le tautupe I nei I le whainga taulanga a le tinale nei nei se vana ngā le tautupe o I Henderson na o nei taimina o fisiringi ai I le taimina o vai ai wanga I atu I o ma mātou mafuta ai e le ai ama sese o mātou tono le kalesia e mawhai o na au sia le mawalunga o le whaitaulanga ma le whaisfuruai o le tinale nei o le tina e sa saa toa la parona ola I mea le atua. O le tautua le ale tinale nei.
mai le mafua mai i se mea o sona malose e mafua mai i lona i loa le atua e mafua mai ona i le whaamoe moe o lo sini i ai lona finangalo mai e le tutununga ua moe tiu tatu tina nei ma le whaamoe moe lea le wha mai e le perfetto Jeremia e fua ina ti atu utou le unga e i ai le whaamoe moe le fio mai Yesu moe file mu moe mal mautinoa moe mal malie ina ua mae a ana ngā wena moe mal mautinoa na mali lie no na ainga a toa mai latou umasai sa ho i ai lana whaasoa i awala na whaamanu i ai nea tua i lona soifua saia le tau fia se mea na ia whaia le mea atoa a iei se upu e mwhaia o whaamtalai nei soifua matina nei o te whaamtalai nei le maune nei le whaamtalanga Yesu Kiriso le mateo mta apalua sifuma le nua whai upator sifuma le fitu ia elo whatu le li logo tua ma lo loto atoa ma lo nganga atoa ia elo whatu fo i le loto tua oi ia pei o oe lava nyatoa se maule mwhai ona o tau wha ina ai le soifuanga le tina nei elo wha mua mua le atua aina te le wha ngaro ina fo i se tasi e fsota i maia amu ia lea tina i lona soifuanga i le tele o tangata e o lava ia tau le netu atu ua whaamariaina i taimi e masani na walu a sia i maota o le sunga ia solai se mfalitua i se foli no whalo i nasa iai tina le nei e le tele ni ana tala e whai o no tele o taimi e whao le sunga ia solai taimi e mati tala no ai ia alo te fie whalo longo i tala no ia e whao asto ina ia ole tāua le ole lo tāru tu tono o whale nei e o te whaafitai i alo o le tina le nei ai mai se le sunga sola i pe o sola i le sa tele ni wai ule tautua ma o moe malmali ngā tēne moe malmali ai moe malmauti noa o se lui tau mo oe ma whaamata wai mali i mea le atua o fo i atu le atua i atu whaamata o mauti noa lolu manai o se au tau le nā moa i loa fo i au tau le nā moa o ema mai tātou uma. There's something about when you reach the 80s, you have that peace and you start settle everything. O le inga na o te maita wina i tina umalawa. E o lo wa o atu le to i le varsa furu. Wa iei le file mu. Wa ngangana mai mo le ngana mai isi lava mea a o te ngana mai i mea whale atua o te leiloa pe o te o le varsfuru ai o te iloa pe o i le varsfuru pe le o le varsfuru o le taimi tāua mo tātou le taimi le te soifua i mo o monai whai le mea sili vi ia le atua mena le ana whai le tina le nei sa atu lona ona i so se mea lava e ia ma wina mali pe fonta uai e faalina na fusu i famtala na fusu ana isi ia ma wina mali fa pena uma tato ai ole tina e na te faile mesili i so se tasi malona fa moe moe ale e le tai me to tu lai mai e le ona nga benga fai ai ona ole lofa tu no le atua iate i lona mauti no le la ua mafutanga ma le li fao wa moe ai ma le file mu fatali
i le aso e fia mai la matai. Whamanuia le atua i le tātou maftanga. Mai a sanga wha tūma wina i le atua lo tū soifua. Ia mamana tua ia le tala anga le soifuanga le neitina tātou woma se mea tāua. O se mea mwhata pena ina ai lo soifua ma lo uala. Mai le taimi le nei. Sa i o le taimi. E wala mina i tātou i le atua. Whamanuia mai le atua i tu le taimi o tātou maftanga ona o swafa Yesu. Amen. Ya moli le whaftai le sunga le li pai whiau. Mo le whiau le nea fiafi. Ya, a tone saus taimi o na pōula o sawa tonu se tasi foi o le ainga nei tu la, mo le atu le whaftai, ka wea na toni pātau le ave, le inga ma le whaftai o si tia le nea fiafi. Io leo tātou u mai le si ui o le tātou whamai moi. Ai le whaia ia le tātou pese muli. Ia muli atu le whaftai tele lava. Tai leo sa. Whapitoho i sa whaftai i le whio mai sa. E atu siane, a pulu tu siane. I whapea slai wiki slai. Malo le ainga. I le whiwhilia o lo uneita mai titi whatau waa. E whai le toenga luenga a wālo tātou tina. Whaftai tere lava whāroara. Lau pulile. Upo ale tunu e poto hatau tai e te mil se sasi e. Se hanga po o se lea ua le whatamali ne fiafi. Malu e avi whali to whinako. E lofa le tua whamanuia e toenga o le tina. Monsi fia le aso tai au. A mata tātou sauninga i nei i le afaliva le tai au ia e tātou te a mata i tātou toi sauninga o le mātou tina ia ona tātou whai ai lea o nisi fufonga i laso tai au ai o la watu i le avalava ma le whaalolo tātou tutulai o le a tātou i atu i le atua i le viinga i lua se lau valfa vi inga o le atua la tātou.
Uno mai utualo. Me tua mātou te whakatai de ne fiafi. A mātou whalongolongo I tiute ma mātango fie o lau fio e ala mai le I le tina e o nei ai le ne fiafi. I ala o fio e whalawau. Tau ina ia moe I mātou uma ma tātou uma le ne fiafi te tā ua o le tala. Pe o nei ai le so le ne fiafi. Ia moe I mātou uma ma tātou uma le fia te ofu I le aswa tai auto e whenua. Ia moa e mātou uma ma tātou e fia o le so. O le ala mātou te talo whaafitai le atua I lo whaafonga mai. E ala atu I lo suafa Yesu. Amen. Rawa atu I le ia o le sauninga, tutu lai pea, ia ai asu mai I le e avatu ia le sa o tātou tina. Ia, mangaku leo ua te la nile, whasani ma le ore paurelangi. Ia safi te tunga ia ile sunga I whawhengainga taulangi. Ia tātunga foi ua whonga ma ua whonga ua unga o le whawhunga anga la inga whaonga. Unga o le hinga ni whiafi. Ia o mangaku le whai ama whongkau mo le whawhenga ia sunga whawhengainga kaulangi kusia la ko whaiwa. Sa whenga ia I ngea whiwhi. Ia, mga sausakaini, ka wakso ko ang kong, ay parawa ko hawa malwhalwa. Le ka ko whale, le kure mok, o le a iska ko ipuki, ia, kau karakanua, le ngea whiafi, o le hawa malwhalwa alo whawhkai. Ia makulea, ia la ngore kalesia buangere, tinga makua ia falema. Ia la ko kwela mo ia pule fola le kalesia pe ko ingale. Ia la ngafika le musuma kia se mako ba, se la ko ba mo. Ia ole la ko kwela mo ia, laura. Ia mo le mo. Kai la mo fa ka. Mo. Ia.
kan mani pera le kalingo ba ko pia dia lava fo kau ai ko nga ya ora ka ko fai me pa rongo la ka wa kai dia lava fo ya ngai wa ko le pia fio ke le ko sa la winga ka pa ko wa le pa ia pa ka pa bo dia lava do re mo manu mo ka wa le ko su mai su la pa fe ngai ya ka nga ke foi le ni fai pule dia lava ko ma mai ma ko fiero ka ko ma ka le to pa lo be le Pai kau kako masuk ke roi makabani. Kau kako ni masuk ke roi makabani. Ia kau. Ya kai ngame se. Kako ai kau malu ai kadua. Kai. Kako poko le so ngore la kio. Ini balai. Dia lawa. Dia kau. Ngai ya faleama. Kai. Mulai. Ia la balea. Fal kau mo fale. Meu ko ai la kau ni lam. Dia lava. Não faz pena se morar. Olha só para pegar. Olhar ali no local do lado daquele ali e ele me fala. Dia lava. Aí olhar para cá no busco ele vai. E daquele local me café ele de algo olhar. Olha só, já. O pula já. Awal yang bawas para pegar solai. Nangam par mal olhar na rua. Dia Eu ia lá no carro ferroário, não vou fazer o aí vai pegar, acho que vai pegar, lá vou pegar a lua, se ela vai lá, lá vou fazer o carro, e casi o carro fala que cara lei, cara lei ele aba, fia aí no vou falhar, olhei o carro fia aí só ele aquele é que faz palavra lá aquele calo que cupe vermelha já o banco como foi já o foi sugar para pegar já chovar estados e a pegar foi que vai na Galicia boli por já tu sei me aro para pagar alguém ele calo ele solo vale já não lá na causa ini la mai kai sa ini upa suala ala kai suala ala ko ya awar to ya tua ya ko sa ka ko kala ya ko ya kele ya ka ko fiaf ya o que lola ya la na fai kai ya la nya sura lola ko lola mo ngai ya ya forma fly ma café gola se ma kuai no wa ma fa wa ko ka chula Aí essa mulher pediu que ele não viu, ele não viu. Porque mais que o água eu vai ser o falei boa. Tá leu. Tá leu como mais que o água. O leu é como uma eu ia no campo. Ah, o que para foi de cai? Eu vou uma eu compro de tudo ali mais vai de ah, o que para foi de lá? O leu é por ia de co e pe o leu mais lá vai ela e de mim ele coiola e aí se cala só lá de lá né? Ali o leu foi para ir o mau. Ali uma é ai kau ia la fa peasa fa kala kau ai la o pu ia la ba mo la fa ka ba o fa ko ngi fa ina o me fa ina kala fa ma lo oi ga ilo kalo o le afe se ko fa ile pa io lo ko e ka desi o le mai ka wa o le afi o isa ko le pa ia la bale ai kama bola ko ai o ai no a fa ia kau kala isi kau kala nge sasi na a pa ia o le kau si a ki o ku mo pule au mala ko ai na le kai mo le fa au pa ia ngai pa ia nga ma le ma ko e fu mau ka a o le so kalo fa o ia la via na ngai ka ku wa e mai ku wa nga o ala mangisi pae nga mangisi ba o ngalo ki ngalo foi na ka a le lofa e si dia ku lo ma
kala sura. Kumai ala whanua. A whai kere koe maai a kia tua ea langi. Ai awa enga. Wha a koa kinga wa mai kaya. Ele a posa whamkaranga. O le so, le o singa maki, wofo e whare. Le a fionga i a ka mapale, pa i o le ai mo mawaenga. A le o kani ni su. A whai whai o ki ke pānge le kūlea. A le o sa i alo si ka wafkama a wāre. I kako lupe whanele. E ai o mai malapa, lapa ka ngaka e wāre. O se whaka waa o le whai kūle o le ngei kumara. A le le waa pe e o ko whaamua i kula o le su. Le o whaamofo le uno le lau lau. O whapele se mātukala, se mā sangi ane kupu ianga. O le kamani i fo ianga whakamani. E mo ia o suanga o kunanga whapele. O i e ngei whai fui o le whakaka. A mako riu fo i kari korsua pe a maika wa. Se ua whauma se loi. Ai se a. O ma o loko wanga le leimu ma le alofa. Pesiri ngia. E ane mafuanga ngei me uma. Le kako maafukanga e le se. I loko o fio aku ma ni waku kalamaku a au i no magu ufane. Leo ke whango mai le sunga i le whawhene. Le mengo o whawa u male mai kai o le kako. E leo lea le nganga. E alawa o kau karakala i le magu ufane. O aino mātou tina ua pasi a kua le whana singa kāne mai a le kai. A o le ala leo mai kaua. Leo ma mafu ai o ngau fia aole. E mātou tala. O le besiri ma le kaua. Leo kwa lau le leia whaingata o mai. Ai mai se foi ni o kako malo whaaloria. E whapena foi ni ngei ku. Lele ua whaasisipa mo ngofo pe kamaka. Ulanga o le aso o le a. Whao mo so roi le tau. E le whapoloa se mātukala. O ngei mea uma o ko whaia. Mai ale kala. O le tua e a fio i merino. O le tua foi e le moe pe tu moe. A o le kuoro e kapuai ma o kapuai e. O le tua e su kuoro. E le nei pe a sui loa fai fe awa e o fai fe awa. E so lama le wha mai koe. E te kei ia. O le fiafianga o le mako o nganga. E ui lava o ngā ruenga ko kofi ma tō kinga a le koe mako ai o whaare nere o whaingare. A leo mai ka wako o le taimi o mako. A lea ni sumai o sunga. Sewa sawa o lalo aisa i ai mako. Lea lava ua a lea o ngā kukuifo o rua. O alua i o ngā whai o rua karakora. Esse sopo akala ai ai ale tapia. Langa oe le whawhengai ngā wauma ui ai se matu parapala mai lang. E au ia ki oe whawhenga o Samoa. O se mea rofa le. Kai lava, kau menati le tua mangame na pula, kau ikenga ka. E ai no kan kuunga, o mara malama le le kala o uso. Sa o uso e maku se regi mea. E kewa e wakua whakia, o la hako. Kai. E leo au ai le sunga i le whawhengai. O ngase ngase. O le kangaka ke whaamainga ki sunga. O i mai ai no kangaya. Sunga le whawhengai ngaro. Ke lava. Ai o kai.
Tagai. E kua fare tele fare o e tua fare o iu ai fai mai tala to ina o le ale le leio o lau laula a ne ai se au ko sa au ko kua e le ai vai o lau laula o ni lava o vai o laula vai ga le ke lo so ne ia so na pa ko pa pa ua koto ma le mama ua romi na iai se kai awa enga e te ngalo a pia isi o na mau ka ko ki whenua i kai awa o le mele ua u ka penga inga o kai awa mo si la fia pe a umar saulinga o si o mātou tina ka ko whiori si wiki mela i le pu e o mua mua a ka i ene tono whale tua o kako mafukanga de ye Yesu so se mafukanga so se ainga tie fia ye Yesu me ala nga le ke katonu ai ia bi ia le ai a loko de ko pole ke kele ia na au onga ta de ia fa ia ma fa fu no ai ka so fu u inga sa wa bawang ia nganga au wa de tuma bono ngalo lagi mama i o do fatua wale ko la loinga ma fa tua i no le ma venga ta fio ma di tai ia fa pea o me ai kai ko a ka i le ai ma lo fa bia de tua ta sta ni fa ia ka de sia o mama ga wa la va ia ka ni ma ni ngai ku ia la va ia ku de ku ai dai ma vai ia maua la wa soi tua la ni mama ma ko la isa ngolo na fa tua na ba ia la ni mama i kama de ngai ka de ngai ai ka vai se tua ia ya wa ta kinga uma la ba familia de tua ya se to ne se au se marca ai se abango se manpio ko ko ka ira i fai fo mai ora kala le de hano man fa ia familia de tua fa lai mga ko la o le ko kala ma re o e sa ia ro ka ko fa kai ia ia mga ko foi ya le o uma e ko mo foi ya e ala familia ai o le ala fa se fai fua o sa ia le kalisia ia sua familia ma le o le fa kai le ko ia leo ka ko fia ma ka singia fe ka ko ai ka singai ko ai malua afkai ya leo uma ai ko mo ala la so nga ko la le ko yo la besi ma ko fo kalam yo ia ka ka mo yo fale awol fe me leo fe me ko ka ko la nga fa sala ya nga ko ye fe ele se kele se kalam ma ko nga ko ia ka ko fa fe kai ba ka sile ko ia o mo le lo fo ma nga le leo ma ko ia ka ko fa ka singia ko la fia kai mi se aso ka ko flo ya ka ko ku le ko ka ko mafkan le mo la mai o ma le ko so ma fa fenga fa mo mi tele le ko la ko mo lenga o lo ko fe na ye mo fa ka ka la fia ya wale de la ngai ngora fe mo pa ya le ko ya wa ma boy o le le ko kai fo le la kai mai le yo mo fa pule kai le ka ko mafkan o i ka ko ke lo le kele le ma nge ki nga ya fa e ala lera wa vai ko kum marka ko ai ngolo la ko mau fia mo mo winga la so na le ta ko foi la vale por bi ya kai la mamaro ko ai skani ka ko flo fa ko kele la vai i lo ko so vai ka la ma ya la ni fia kai la vale fo ma kai la fa ka Alo fa kai e pela esa ko e kanga le amal fali ai ni galua
Ya, suman kalau mai au. Bol lama. Dia kira siapa? Banyak yang ada tomat. Lalu fakta. Waktu dia memulai tahu malu malu dia saja. Dan apa dia lakukan? Ini pakai jelas. Lalu fakta. Batu mai umur batu mafutanga keba. Saya temai. Semua malie yo la tu final mo batu motor batu mafuta yo la rufi. Gua lemon nai le fia de fala uso. Ane fakto fia o fa na wala fia. Sabe tá perto do fama o estoque a o pai. Toma to caro tu no viaggio da ia loro la tu famiglia foi la tu ola. Ia tu samaro finalo fama mo. Fatta i tele do ma futa vai o poi insomma tu stavo. Amen. Manaya lelangi hele toe fa ano apetinga manaya lelangi hele toyai onifa tofa fa'alongo ile ai manaya ole tuanaya faya mapu